naissance de Vénus. Tout est bleu, tout miroite. Un souriant vertige sort de ce ciel si clair aux coloris si purs. Mais Vénus, ô mes vers, célébrer ce prodige, s'avance suspendue entre le double azur. La déesse est couchée au bord de sa coquille. Le jour serpente et glisse à son torse onduleux. Sous son bras replié, son œil embusqué brille, et l'éclat de midi compose ses cheveux. Le nacre et le corail, les perles vermeilles, qui respirent sur elle en multiples lueurs, racontent la féerie abondante en merveilles de l'onde sous-marine aux riches profondeurs. Son écharpe éployée en météore flotte. Tout le peuple écaillé d'amphitrite le suit. Un couple de ramiers lui tient lieu de pilote. Votre conque, ô Triton, environne de bruit. Le mystère des soirs, l'allégresse des choses, la pompe de l'été sur ses lèvres se joint. Et cette explosion de flammes et de roses rompt la ténèbre accrue et la disperse au loin. Tout en prend un regain de vie, de jeunesse, l'air en tire en passant de tels sucs enivrants que, sur son grabat nu, le pauvre entre en liesse et qu'un sursaut d'espoir redresse les mourants. Carpe diem. Oh mon corps, je te sens, tu vis, ta verte audace maîtrise en se jouant les éléments divers, et d'un coup d'œil rapide enveloppant l'espace, ta neuve convoitise aspire l'univers. Ton ombre se projette et danse à la lumière, la rue en mouvement palpite à tes côtés, les échos de la joie éparses sur la terre. Tes centres nerveux tonnent, répercutés. Tu traverses la ville allumée et sonore, comme un dormeur traverse un rêve éblouissant. Le carrefour féerique où le brouillard se dort, à ta veine étourdie en ivresse descend. Le cri des camelots, la chaussée sa charge, trépidante d'autos, de chevaux, de timons, s'engouffrant jusqu'à toi, comme un souffle du large, te cingle l'âme et te dilate les poumons. Tout semble correspondre à tes moindres caprices. Les cafés te font signe et disent « Viens t'asseoir ». Tu regardes luire au pied des édifices la foule convoquée à la fête du soir. Les magasins, avec leurs coupoles de rêve, allongent leur richesse au niveau de ta main. Et tu reçois des yeux, dans leur rencontre brève, une étincelle où tient tout le bonheur humain. Mais tandis que je glisse à ta suite, docile, sur une mer unie, éblouie de splendeur, je songe que ton règne éphémère est fragile et qu'il faudra te suivre aussi dans la douleur. Je songe aux jours marqués que nul ne peut remettre, où les dieux de la joie exigent la rançon, où l'ombre fatidique, aveuglant ta fenêtre, ton palais dévasté deviendra ma prison. Je songe avec angoisse à la vitre assombrie, où tous les instruments de chirurgie ont l'air, tant ils luisent, de fins joyaux d'orfèvrerie, impatients de mordre et d'entrer dans la chair. Je songe au cœur blessé, aux douloureux murmures qui montent à l'hôpital des lits multipliés, tandis qu'au mur, témoin de la détresse obscure, règne, impuissante image, un Dieu crucifié. Je sais qu'il a des coups de telle violence, des convulsions si fortes sur les draps, que la mort apparaît comme une délivrance, et que l'homme s'y ferait un chemin de son bras. Mais qu'importe après tout, puisque les mois de l'heure nous fait participer du divin tremblement. Oh mon âme, oublions que sa magie est l'heure,
et rendons grâce au ciel qui nous vaut ce moment. Demain, quand l'appel aura fait sur nous son bruit de terre, ou mon corps passager, sur notre souvenir, lorsque l'indifférence aura scellé la pierre de l'esprit qui nous meut, que doit-il advenir? Quel nouveau jour va poindre au miracle sensible, comme la tige sort du noyau qui se rompt? Notre rêve, à travers l'espace indestructible, va-t-il croître? Sauvés du désastre du front, verrons-nous, à mesure, une vigueur nouvelle, redresser notre image en un monde plus beau? Poursuivrons-nous ailleurs notre route immortelle, ou si tout serait dit par les vers du tombeau? Ne resterait-il rien de cet élan tenace, de ce feu violent qui nous dévore au cœur, de tant de fantaisie de tout ce qui passe, en nous d'enthousiasme et de sainte ferveur? Je m'attache, comme mon âme, à l'espoir de survivre dans ces vers agités de nos propres remous. Mais si la mort éteint jusqu'aux pages du livre, qu'il sonne encore au monde un vague écho de nous. Soyons les mots confus que chuchote la brise, le froissement des eaux, ce qu'écoute en rêvant sur la terrasse en fleurs la jeune femme exquise, que son beau lévrier fidèle va suivant. Soyons les trois scrupules et l'humeur inquiète de la Vierge qui s'ouvre aux choses de l'amour. Soyons ce que médite, en rentrant, le poète, à travers la prairie, au déclin d'un beau jour. Soyons ce qui fleurit au cercle de la lampe, d'intimité sacrée, et soyons le refrain du pays où le cœur du soldat se retrempe et qui rend, en exil, son village aux marins. Consentons même à naître, aux muses immortelles, à l'heure où le tumulte emplit le cabaret, que l'appétit de l'homme à travers les ruelles, ivre, est l'aliment de son désir secret. Les arbres. Chaque fois que je vous retrouve à ma fenêtre, arbre parisien, nourri d'un soleil pur, je vous salue avec tout l'élan de mon être, vous qui parlez d'espace et de joie et d'azur, à ce cœur, comme vous, nostalgique et champêtre, et que la ville noire étrangle dans ses murs. Vous m'évoquez, parmi la campagne infinie, vos frères villageois bourgeonnant au verger, quand le printemps va naître, au ruisselant de pluie, ou claironnant l'été sur la route éblouie, ou quand la chienne aboie au ciel de la prairie, rassasiée de flammes et d'orages chargés. Et vous leur ressemblez quand l'automne mystique les fait choir, feuille à feuille, au versant des talus, quand sur eux passe, aux fins de jours mélancoliques, la bénédiction d'un suprême angélus, soit quand l'hiver blafard, noyé de brume, applique sur le rouge horizon leur grand squelette nu. Arbre, si j'entreprends de chanter vos louanges, que je retienne un peu du bruit de vos concerts. Mettez, aérien, orchestre aux voix étranges, tout votre emportement lyrique est dans mes vers,
pour que, vivifié, comme au soir des vendanges, l'ivresse de Cybèle y respire à travers. Parfois, un brusque éclair vous frappe et vous bouscule. Vous êtes, comme l'homme, en proie aux éléments. Je sais vos gestes fous déchaînés par les vents, et vos torpeurs et vos tragiques crépuscules, et ce que votre feuille au riche vestibule met d'extase bleuâtre et de souffle fervent. Vous formez des châteaux la pompeuse avenue, où l'histoire fulgure en poussière, au lointain, toujours sonne à votre ombre une flûte ingénue, et l'idylle les soupirs en robe de satin. C'est le nom de Watteau que clame, sous la nue, des jets d'eau balancés, le murmure argentin. Ovide, redis-nous comment vit sous l'écorce, et se métamorphose un long peuple d'amants. Dis-nous comment la branche emprisonne un beau torse. Est-il poète, au sens des éblouissements de l'été, s'il étreint tige avec force, qui n'est parfois d'un cœur senti les battements? Je songe au pommier d'Ève, à Dodone, à son chêne, à celui qui rendait la justice à Vincennes, au palmier de Moïse exposé sur les eaux, au lys de Salomon dont l'écriture est pleine, à ce pin que Ronsard plante en l'honneur d'Hélène, à ce hêtre où Titier essaye ses roseaux. Chaque arbre a ses humeurs, tous ont leurs préférences. Le Val, d'où se dégage un brouillard au matin, voit croître le troène et le tremble incertain. Le saule d'un lac pur aime la transparence. Le cyprès les tombeaux, l'olivier la Provence, et c'est au lieu étonnant que trône le sapin. Je vous aime, tilleul à l'ombrageuse voûte. Je vous aime, îlot frais, que les platanes font en été sur la place, où l'eau chante à Toulon. Je vous aime aussi, peuplier sur la route, où court la diligence et qui tressaille toute, en Flandre, au claquement de fouet du postillon. Ma nourrice en filant me contait vos histoires, bois profond, vos trésors surveillés d'un dragon, vos carrefours sonnant du bruit des chasses noires, les temps couleur de perles où l'elfe danse en rond, vos détrousseurs armés de pistolets d'ivoire, minuit d'extase rouge en gardaient un frisson. Ah, comme vous berciez ma jeune âme recluse, vous me jetiez votre ombre au mur de l'hôpital, en classe, importuné des rumeurs de l'écluse, mes yeux d'enfant, déjà possédés de son mal, vous réclamaient sans cesse à la vitre diffuse, et fuyaient avec vous au long du vert canal. Vous étiez le plaisir de mes libres dimanches, quand j'épiais de mon lit d'herbe, émerveillé, l'éternelle fierie éclose sous les branches, tandis que j'écoutais l'oiseau bleu gazouiller, Cendrillon, au galop de 6 cavales blanches, passait, au loin, dans son carrosse armorié. Les contes de Perrault se mêlaient dans ma tête, au récit merveilleux de Madame d'Aunoy. Un songe magnifique occupait ma retraite, et quand le crépuscule implacable ou la voix de ma mère surgit et interrompait la fête, je sentais comme un grand vide se faire en moi. Plus tard, à la caserne, où se noie ma chaîne, excédée des fracas du cuir et du tambour, je vous voyais fleurir au verger d'alentour, et votre seule image adoucissait ma peine. Vous qui favorisez d'une odorante haleine la province endormie à l'ombre de ses tours. Mais comment vous plongeait ma lassitude immense
les lourdes nuits d'été défaillant de chaleur, vous étiez les témoins de mon impatience, quand du fond de mon être, implorant le bonheur, je croyais, dès qu'un pas sonnait dans le silence, le reconnaître au coup déréglé de mon cœur. Vous savez de quel feu j'ai votre gloire inscrite, vous qui portez la manne et l'encens et le miel, et célébrez vos noms divers, selon le rite, depuis le cèdre énorme au flot torrentiel, jusqu'à la minuscule et frêle clématite, qui semble un bijou vert découpé sur le ciel. Que j'ai pleuré de fois votre ombre, ô charmille, lorsque le rossignol déchirait l'air de treillis, exaspérant du soir les songes parfumés. En banlieue, où la nuit plus librement pétille, souvent ma rêverie a surpris sous les grilles vos mystères, gardiens des vieux logis fermés. Arbre cher, quand la lune argente le village, à l'heure où le silence installé règne au loin, et qu'un reflet glacé vous prête le visage, de veilleur, dans la plaine, armé, la lance au poing, mon oreille attentive entend votre langage, et ma mélancolie à la vôtre se joint. Votre vertu s'emploie à n'offenser personne. Sensible et résigné, j'écoute vos raisons. Votre genre libéral qui passe abandonne vos sucs, vos fleurs, vos fruits, vos parfums, vos tisons, et les joyaux mêlés de votre ample couronne, tour à tour, selon l'ordre arrêté des saisons. Vos rameaux repliés, confidents de la terre, savent le mot que cherche en vain l'homme impuissant. J'y vois paraître au jour un peu du noir mystère, tant de sérénité pacifique en descend, que la détresse humaine y prend lieu de se taire, et que c'est un orage allumé dans mon sang. Vous êtes l'évangile où je m'applique à lire. J'écoute au fond des bois votre oracle jeté, et qui vous considère, en votre obscurité, il semble à chaque instant qu'une étoile va luire. Et l'âme suspendue attend que se déchire le voile impénétrable où gît la vérité. Vous rappelez aux cœurs assoiffés d'aventure que l'ornement du monde en couvre l'imposture. Le sage, comme vous, sans changer d'horizon, s'éblouit du désir où tout se transfigure, et voit de l'univers, qu'il recrée à mesure, glisser l'image en rêve au mur de sa prison. Forêt, pleine de nuit, de rêves et de silence, enseigne-moi la plus utile des vertus, mais la plus difficile aussi, la patience. Quand vous m'ôtez du bruit des gens, je ne sens plus, mes émois insurgés me faire violence, et j'épouse la paix des âges révolus. C'est tout le sang détruit qui remonte à vos fêtes, et bouillonne et reprend pour de nouvelles fêtes, possession du monde en verdoyant transport. Et c'est pourquoi je trouve aux rumeurs que vous faites plus de jours qu'il n'en sort de la voix des prophètes, arbre puissant levé de la cendre des morts. Maudit qui porte en vous la hache et la cognée, si la seule avarice a dirigé son bras, que la dent d'un reptile ou l'ortie acharnée,
lie un cri de douleur à chacun de ses pas, et qu'au chantier sinistre où sa vie est bornée, il roule, enseveli vivant sous les plâtras. Confessant ce coup, pris d'un remords utile, son geste sacrilège et qu'il est odieux, de déchaîner l'orgie effroyable des villes, à la place où vos bras s'appuyaient sur les cieux. Ô grand bois nourricier, sanctuaire, asile, temple auguste où se prend la vision de Dieu. Le corps humain. Il n'y a qu'un temple dans le monde, et c'est le corps de l'homme. Puisque son exil injuste revenu, le corps peut se produire au jour exempt de blâme. Ne rougis plus, jeune homme. Accepte d'être nu et descends dans le stade ouvert qui te réclame. Va conquérir le prix du disque glorieux, au fils favorisé de la sainte nature, et, libéral comme elle, atteste à tous les yeux la part de ciel qui loge en l'humaine structure. Et vous, qu'un dogme absurde attelle à son tourment, cerveau, en qui s'obstine un préjugé tenace, libérez-vous d'un millénaire aveuglement et venez contempler la créature en face. Affrontez le prodige inouï de la chair, vivante, haute au soleil à la flamme éblouie. Voici le front hardi, les yeux chargés d'éclairs, la bouche armée et la narine inassouvie. Voyez l'air de défi qui sort du cou fumant, les remous écumeux de la crinière noire, la souplesse du torse et le rayonnement de la poitrine au double entablement d'ivoire. Voyez les bras noueux, formidables étaux, faits pour étreindre ou pour agir dans la mêlée, et la cuisse exercée à dompter les chevaux, et les genoux par qui la terre est ébranlée. Admirez le relief et les câbles d'airain, de l'épaule où l'éther appuyé tord ses ondes, l'impulsion ailée, le branle sans fin, des pieds électrisés d'une ardeur vagabonde. Les mots ne comptent plus. Je chante en liberté. Voici le flanc, réplique exacte de la lyre, où, réservoir de force et clé d'éternité, le pouce créateur établit son empire. Tout l'ensemble frémit d'un noble emportement. On dirait d'un navire enflammé d'énergie, lancé pour conquérir un nouveau firmament. Toute voile dehors, sur la mer élargie, au chef-d'œuvre éclatant devant qui tout s'éteint, que pèse à ton regard tout ce que l'on renomme de trésors, de joyaux, de villes, de jardins, que pèse un astre même auprès du corps de l'homme. Et toi, prends conscience ici de ta beauté, jeune homme, et de ton or reste ébloui toi-même, mais que ce soit, pour mieux féru de volonté, accroître et le conduire à son éclat suprême. N'écoute pas le sot privé de jugement, ni l'être timoré qu'un scrupule imbécile pousse à dire. L'esprit importe seulement. L'Esprit Saint ne fleurit que d'une saine argile. Cultive ta paroi comme on fait d'un verger, que l'herbe parasite y soit anéantie, afin qu'à flots multiples on voit un jour ployer de fruits miraculeux ta branche appesantie. Pour mieux dire, imagine un vase de cristal qui frémit au toucher d'une voix nette et pure, mais qui demande un soin constant et virginal, tant il s'enroule à la première égratignure. Choisis dans le musée un marbre consacré, que ta chair malléable en reçoive l'image, nourrissant ta ferveur et, degré par degré, cherche à lui ressembler chaque jour davantage. Le trait rectifié fait naître une vertu,
La raison s'ennoblit d'une ligne épurée. Ce que le muscle obtient d'un labeur assidu se reflète dans l'âme en puissance éthérée. Ton corps est un dépôt que tu reçus des dieux. Tu le dois à ta race, à ta patrie, au monde. Y laisser s'implanter le mal insidieux, c'est détruire l'espoir où l'avenir se fonde. Les générations qui dorment dans ton sang et qui, sous ton écorce, y méditent leur course, craint d'en rendre à jamais le mérite impuissant et d'en empoisonner le fleuve dans sa source. Si quelque plaie envenimait un jour tes poings, si ta lâcheté cède au vice inextricable, étouffe ta semence et ne tolère point que par toi s'éternise une angoisse incurable. Mais si, mieux pénétré de ton auguste fin, tu maintiens ton argile en nette résonance, ô jeune homme, tu te fondras dans le divin, et l'univers purgé sera ta récompense. La vieille église, la vieille et pauvre église, aïeule du village, avec sa tuile où siège un taurion carré, n'est plus que le vestige affligé d'un autre âge. L'herbe pousse autour d'elle et le feuillage ombré. Nul ornement ne veille sa pierre extérieure, sauf l'ortie enroulée à son portail étroit, et deux alcôves d'angle où, fixées à demeure, une image sacrée et rustique se voit. Ici, patron du lieu, Saint-Pierre, ami du chaume, élève d'une main les clés du paradis. Là, c'est Marie avec Jésus, de qui la paume tenait jadis un globe orné du crucifix. La Vierge au front penché continue à sourire, sans voir que tout s'effrite à ses pieds mutilés, tant l'heure est autour d'elle acharnée à détruire. Jésus pleure son globe et Saint-Pierre ses clés. Le village est désert. La guerre a pris les hommes, l'usine a pris la femme aux villes de brouillard. Le verger voit pourrir sa récolte de pommes, et les coutres rouillées partout gisent épars. L'église s'en désole et ni la double file des ormes ni le plan des marronniers en fleurs, qui lui forment un riche et joyeux péristyle, ne peuvent l'affranchir du poids de sa douleur. Pris de pitié, j'ouvris sa porte maternelle. Tout le passé flottait en nuages odorants. Je me sentis renaître une âme de fidèle, et je me suis signé de la droite en entrant. L'écho, longtemps muet, surpris de ma présence, m'accueillit d'un murmure, les vieux bancs noircis m'imploraient, excédés de nuit et de silence. J'abordai leurs travées obscures et je m'assis. Les murs nus m'écrasaient de leur face assombrie. Mais, soudain, le soleil, en pleine nuit du cœur, allumant le vitrail de fine orfèvrerie, en fit étinceler les trèfles de couleur. Là, dans un tournoiement d'apothéose orine, et l'envol éperdu de blanches visions, un Dieu, pour nous l'offrir, tirait de sa poitrine un cœur sanglant, jamais de flammes et de rayons. Et tandis qu'ébloui à ce feu de verrière, ma lèvre allait céder au feu qui la brûlait et retrouver les mots d'une ancienne prière. J'entendis, au stupeur, l'église qui parlait. J'ai trop vécu, disait sa plaintive homélie. Ah, que ne suis-je morte avant ce jour fatal, où le monde, repris de sa vieille folie, homicide a rouvert les écluses du mal. C'est en vain qu'avril chante et que l'arbre s'éploie, que me veut cet azur et ce soleil levant. La guerre déchaînée abolit toute joie. Ce n'est qu'aigreur et fiel que je respire au vent. J'étais venu au monde apporter l'évangile,
concorde et de paix et d'un souffle éperdu, criait que l'amour règne et que tout soit asile. Et la voix du canon seul m'a répondu. Aussi les temps qu'avait prédit l'Apocalypse, l'écume soulevée a submergé la tour. La réalité saigne sombre nuit d'éclipse. Au cœur de l'homme, il eut la bête à fait retour. Le monde est plein de cris, de tumulte et de râle. Le sang, jaillit à flot continuel. Je vois fondre au brasier les tours des cathédrales et les frères s'axir au pied de mes autels. Ô Saint du ciel, pardonnez-moi si je blasphème. Sentez la vérité des pleurs que je répands. L'univers est frappé d'un nouvel anathème. Non, la Vierge n'a pas écrasé le serpent. Satan triomphe. Il porte un blason d'Allemagne. Il secoue avec lui son armure de fer. Tout ce qui rampe et souille et pille l'accompagne. Et tout ce que de crime a revomi l'enfer. Qui me rendra la paix des saisons et les granges, et les essieux pliants sous la charge des blés, les soirs où l'aïeul, aux fêtes des vendanges, ouvre le bal aux yeux de ses fils rassemblés. Qui me rendra la sainte ivresse des dimanches, mêlée de lilas, d'orgues et de frais carillons, mes doux mois de Marie aux longues files blanches, et le faste effeuillé de mes processions. En été, les refrains volaient autour des tables. Un fleuve y ruisselait de miel et de vin bleu. Et la fécondité du sol et des étables montrait visible à tous le doigt béni de Dieu. J'avais connu des jours de doute et de souffrance, mais je croyais à la victoire de l'amour et qu'à force d'adresse et de persévérance, la haine finirait par se réduire un jour. Je rêvais les fureurs du sabre exterminé, et sa coupe levée à l'ombre des bosquets, sur la cendre des camps aux rages forcenés, l'allégresse publique installant ses banquets. C'est l'âge d'or qu'au bout des temps je voyais luire, l'étreinte universelle et le bonheur humain, la foule à mes leçons refusant de s'instruire, c'est d'un Éden possible interdit le chemin. L'agneau s'offrait. Nul n'a voulu du sacrifice. À son vomissement, le monde est retourné. Il se rue au mensonge, au meurtre, à l'injustice. Une nouvelle fois, le crime est consommé. Qui parle encore ici de sa lente promise. Nous n'atteindrons jamais au ciel. Il est trop loin. Ainsi se désolait la pauvre et vieille église. Tandis que l'ombre accrue envahissait les coins. J'écoutais, prosterné, mais la voix s'était tue. Et seul, un long sanglot disait son désespoir. Quand je me relevai, la nuit était venue, et le vitrail éteint n'était plus qu'un trou noir. Nocturne. La nuit se fait aux étalages de lumière. Le vide a reconquis la rue aux murs dormants. La chaussée, avec ses monticules de terre, par endroits éventrés, imite un cimetière, où bâille une tranchée avide d'ossements. Le ciel livide amasse un ouragan de pluie. Les becs de gaz, plus espacés, vacillent lourds. Partout les soupiraux de sa masse équarrie. La caserne dégage un relent d'écurie. Le dôme est un préside au sommet épais des cours. Les platanes rouillés fléchissent. L'avenue épouse la laideur triste de ces maisons. Dernier foyer vivant de la ville abattue, plein de scories humaines,
à l'angle de la rue, et bouge asphyxiant, sécrète ses poisons. Comme le crime obsède une âme criminelle, comme un phare s'obstine à déclencher son jour, un fantôme revient sans cesse au carrefour, veilleur halluciné, tragique sentinelle. On le voit naître et disparaître tour à tour. La nuit se fait, la ville est rendue au silence, mais le silence est plein de chuchotements noirs. Un sourire embusqué vous aspire au couloir, et d'un rouge mystère attestant la présence, de poignantes lueurs traversent les trottoirs. Autour de la caserne au relent chaud de grange, la prostitution dresse son jet impur, et le passant s'émeut lorsque furtif, au mur, s'entrebâille sur lui, pour une invite étrange, un volet que j'amène à visiter l'azur. Luxure, âme des nuits des capitales, lit où l'homme entasse ses vies, rongé de noirs ferments. Ta déplorable erreur couve et se multiplie. Tous tes émois cachés, ta secrète folie, se respire dans l'ombre, au long des monuments. Luxure, où retentit le tumulte des âges, éclair libérateur des cerveaux orageux, comme un appât sournois. Tu dresses tes mirages, ta hantise prête une auréole au visage et fait chanter une sirène dans les yeux. Tu réveilles d'un goût de proie et d'aventure les primitifs sauvages enfermés dans nos cœurs, et que ta convoitise allume de splendeur jette un voile enflammé sur ta morne imposture, et tu prends l'âme au rais de tes songes menteurs. Que me veux-tu? Pourquoi d'un accès de tempête viens-tu forcer ma quiétude et l'étourdir? Ce que tu nous promets, tu ne le peux tenir. Laisse-moi regagner ma paisible retraite, où, sur un livre ami, ma lampe veut fleurir. J'ai vu, su pardonner, ta face décevante, ta face véritable aux traits décomposés. J'ai surpris, sous les fleurs, ta détresse béante, et démasqué, j'en tremble encore d'épouvante, le reptile assassin qui loge en tes baisers. C'était dans la banlieue où sonnait l'orgiacre, et le bruit aviné de rixes des rouliers, sur la berge déserte ou sinistre pilier, tandis que j'écoutais ta fureur de massacre, sous l'enfant laissa choir son aveu meurtrier. Et depuis je t'exècre, aux bouches sanguinaires, insatiable, pourvoyeuse de la mort, blessure envenimée ouverte au flanc des forts. Quand donc cesseras-tu de nous faire la guerre, toi qui prends vie et nourriture de nos corps? Tu vas broyant partout la foule exaspérée, et ton trophée est fait des vieux mondes détruits, mais de ceux que ta main retaille au fond des nuits, chaque nouvelle ébauche avorte, retirée, rien n'éclate aux yeux du vœu que tu poursuis. Dévorant le scrupule où Dieu se manifeste, ton mal chemine, enduit d'un miel insinuant, et pour nous désarmer du bouclier céleste, tu te couvres de ruses ainsi qu'un filou preste, dévalise un ivrogne endormi sur un banc.
cherche une dupe ailleurs. Que ta rage s'épuise sur les âmes de chair. Moi, tout ce que tu mets d'animal ferveur aux entrailles surprises, je les filtre à ma veine et je les utilise. Elle est de force neuve à gagner les sommets. Tel un chêne, ornement sacré du territoire, fouillant de sa racine un sol avare et dur, c'est extraire du styx embourbé d'ombre noire sa vertu prophétique et sa noueuse gloire, et sa verte ambroisie en marche vers l'azur. Pour me surprendre, en vain, ta malice dispose, au lointain nu, ton fauve éclat d'apothéose. En vain, ton simulacre exalte mon désir, connaissant qu'il se tue aussitôt qu'il se pose. C'est errant qu'en mon sein je le veux maintenir. À l'ombre de mes dieux, comme une flûte agile, plie à sa volonté le désordre des airs, je veux discipliner ton pathétique éclair, et que ton incendie, outé de mon argile, brûle en se resserrant au foyer de mes vers. Ainsi je te méprise ensemble et te redoute, toi qui, un tournoyant vertige d'horizon, exaspère la froide horreur de nos prisons. Commuler s'attacher, sans y mordre, j'écoute les mots dorés dont tu te fais des hameçons. Mais, couvrant ton mensonge, une voix se lamente. L'éternelle douleur sanglote dans le vent. Et, tandis que je rentre, aux lampes vacillantes, pèse l'anxiété de la grêle imminente, et le ciel orageux fulgure brusquement. Pluie d'automne, qu'est devenu été, ta gloire ensoleillée. Vois pourrir dans les temps ton reste de feuilles. Rien n'a gardé mémoire ici de tes reflets. Et partout, c'est l'ennui d'une plaine rouillée, où la pluie ample et drue a tendu ses filets. La terre dépouillée aujourd'hui des verdures, où Messidor, hier, allumait ses tisons. Le cuir ridé d'avoir gesté tant de moissons, avec tout ce que l'homme y fit d'entailles dures, nu et vide, s'en va rejoindre l'horizon. L'azur qui exile au loin, océan de tristesse, la pluie envahissante au mobile réseau, ne sait plus que jadis y vibrait d'allégresse, à chaque aube nouvelle, un cantique d'oiseau, ni que sa fête, au soir, incendiait les eaux. Ce long bruit de la pluie uniforme qui teinte, ce long bruit qui nous vient des lointains assoupis et se propage autour de nous, semble la plainte, triste, qui exhalerait d'une voix presque éteinte, la terre à qui l'on a ravi tous ses épis. La terre dépouillée qui se remémore, par ce gris crépuscule ondoyant et sonore, de quelle ardeur cupide et lui meurtrit le sein, de l'aube jusqu'au soir et du soir à l'aurore, l'âme qui tire d'elle et son or et son pain. La terre qui s'éplore à n'avoir rien pour elle, mère au cœur douloureux de cette glaive plantée, de qui l'engeance humaine épuise la mamelle, et qui sait qu'à l'endroit de ses flancs, éternel, jamais ne périra la douleur d'enfanter. Ainsi, sous le ciel bas rongé de plaies humides, comme lasse à la fin de son terrible effort, sans dolorer la terre et son immense corps, nu, creusé de sillons profonds comme des rides, s'en va rejoindre au loin le vaste horizon mort. Et sa plainte gémit, s'enfle et s'exaspère, tandis qu'impitoyable instrument du destin, de l'humus détrempé fouillant le noir mystère, la pluie, oublie que l'homme y sèmera demain, la pluie, obstinément, prépare le chemin.
l'aveugle, assis sur une pierre au seuil de sa maison, l'aïeul, abandonné des enfants pour la danse, avec sa barbe en fleuve et couleur de glaçon, et ses deux yeux d'aveugle obstrués de poids dense, face immobile veille et médite en silence, tandis que le soleil décline à l'horizon. La rumeur de la grange et des fermes s'étue, mais dans l'air un écho joyeux sonne du bal, qu'au loin mène sur l'herbe un orchestre rural, et l'aïeul, dans son clos, ceint d'ombre verte et drue, semble sceller la paix du soir dominical, de son geste immobile et muet de statue. Tel, il médite assis parmi l'exhalaison de miel qu'on les tilleuls, tel, dans le soir où fument l'étang de la prairie en écharpe de brume, il rêve sous le toit léger des frondaisons, mais sans voir quelle fête à l'Occident s'allume, ni quel reflet de joie endort les pignons. Rien ne l'émeut du ciel plein d'ailes vagabondes, ni du beau crépuscule illuminé de feu, ni du feuillage où l'or se joue en clarté blonde, car ses yeux, jadis rois de l'espace, ses yeux, qui dévoraient d'un bond l'immensité des mondes, ont dit à la lumière un éternel adieu. C'est l'heure énamourée où toute la nature, sous le baiser du soir, vibre et se transfigure. Le bruit des violons traverse le verger, l'aïeul veille sans voir, immobile et figé, fondre en apothéose et décroître à mesure, la lumière au versant des coteaux étagés. La musique du bal voltige et, par bouffées, lui vient sans l'éveiller de sa lourde torpeur. Peut-être qu'il épie aux cendres de son cœur, s'il ne va pas renaître une flamme étouffée par un exploit renouvelé du temps d'Orphée, qui redressait les morts de son archet vainqueur. Partout la vie éclate et la sève fermente. L'aïeul rêve immobile au seuil de sa maison. Quelle obscure pensée en secret le tourmente. Sent-il dans la soirée aux longues pâmoisons tout ce qui naît d'ivresse et d'extase fervente au monde et ce qui s'en délivre de frissons? Qu'il appuie à ses mains sa tête appesantie, lui qui ne sait plus rien des choses de l'azur, lui qui ne peut plus lire, en reflet sur le mur, le message sacré, l'hymne éclatant de vie, que du haut empiré, éblouissant et pur, un Dieu jette en passant la terre éblouie. Est-ce la douleur d'être abandonné des siens, qui le ronge ou l'ennui pesant des heures vides? Trouve le fait, exilé des clos musiciens, et des banquets où siègent en roi l'effroi des rides, relentant déjà le styx fétide, et le goût que l'humus donne aux eaux qu'il détient. Est-ce le noir regret qui le crispe, farouche, de sa force virile, de ses yeux vivants, ces nuits de folie au spasme énervant, quand, parmi les parfums qui se levaient des souches, ivre, avec des baisers et des chants plein la bouche, il jetait sa jeunesse insouciante au vent? Est-ce déjà la faux de la mort qui voit luire, et son pas qui l'écoute approcher dans la nuit, dans cette odeur voisine et tenace du buis, tandis que la musique au loin mène son bruit? Est-ce déjà le goût du néant qu'il respire, ou si toute pensée a reflué de lui? S'il végète et n'a plus que la vie animale, du bétail qui digère l'étable repue, du bétail accroupi, d'une dent machinale, broyant l'herbe, à l'abri d'un feuillage touffu, à la prairie en proie à la flamme estivale, quand l'air vibre, à midi, de ronflements têtus. On ne sait, et tandis que sa morne effigie, par degrés dans la nuit du feuillage amassé, se rembrume et s'efface et que le jour baissé, de la gamme du rose épuise l'harmonie. Le pauvre orchestre de village, non lassé, poursuit sa ritournelle avec monotonie.
les internés, échappés pour la mort des justes passions. Ces collèges, flanqués de verrous et de grilles, font si vilain visage en plein jour qu'on dirait un écho survivant des anciennes Bastilles, que l'âme en éprouve un malaise secret. Leurs portes rechignées aux clous de forteresse, où se lit ironie, au fronton liberté, s'ouvrent 2 fois par jour en appétit d'ogresse sur l'élite des galopins de la cité. Ceux-là, leur venue où le portier les lâche, revomis aux fraîcheurs des trottoirs attablés, s'égayent d'un pied leste, allégé de la tâche, dans les jardins de rire et d'orchestre mêlés. D'aucuns feutrent en bataille avec des singeries de chic, la cigarette aux dents, monocle à l'œil, mime les Lovelace au fond des brasseries et s'icardent d'un geste enluminé d'orgueil. D'autres, vibrant d'éclats de fête et de théâtre, s'arrêtent dans le bruit des crieurs de journaux. À chaque librairie où les piles jaunâtres s'entassent du poème et de romans nouveaux. Tous sûrs de retrouver, au soir, la chaude étreinte du foyer, les rideaux de bien-être assoupis, la nappe appétissante et l'alcôve aux fleurs peintes, où 1000 songes bleus gazouillent mi-blottis. Cependant que, parqués dans les salles d'études, où la lèpre des murs champignonne à foison, les internés, fourbus d'atroces lassitudes, s'écœurent sur Manille, Aristote ou Nason. Oh douleur, ils sont là, sous l'œil hargneux d'un cuistre, sale à faire grouiller la vermine alentour, crispé au rougeoiement du pétrole sinistre, ces fronts qui n'étaient faits que pour luire au grand jour. Ils sont là, mastiquant un vieux levain de haine, plus aigri chaque année, s'effondrant plus là, quand un zéphyr ami leur apporte la laine des marronniers en fleurs et des premiers lilas. Ils sont là, redressés d'un bond de leur pupitre et d'un besoin d'espace ébranlé jusqu'aux os, quand, au carré de ciel que découpe la vitre, passe en apothéose un sillage d'oiseaux. Oh, rage! Être enfermé quand l'herbe en pâquerette éclate et que l'azur découvre son sein nu, et se sentir, à l'âge où l'aile aspire aux crêtes, d'une règle de plomb à terre retenue. Oh, rage! Dépérir dans un relent fossile, n'avoir qu'un tableau noir pour unique horizon, quand on entend barrir et chanter la ville, et quand l'air se dort aux fêtes des maisons, quand des couples heureux s'attablent aux tonnelles, quand il est tant d'amants qui courent à travers les blés et, front mêlés sous leur unique ombrelle, échangent des baisers, des serments et des vers. C'est quand vous carillons d'allégresse, au dimanche, clame la rue en fête ou le groupe vermeil, des jeunes filles passent en mousseline blanche, qu'un désir fou les prend, d'air libre de soleil. Celui-ci, frêle et blond,
brisé de longueur mièvre, comme il se traîne pâle au long des corridors. On dirait que la fleur qui saigne sur ses lèvres d'une charge trop lourde a fait ployer son corps. Ses grands yeux bleus plaintifs accusent la tristesse, orpheline d'un cœur d'enfant trop tôt sevré, et ses bras languissants retombent en détresse, comme un lierre qui manque un appui désiré. Celui-là, front d'athlète et qu'un crin noir ombrage, comme il tourne et retourne, inquiet dans ses pas, puissamment comparable au jeune fauve en cage, qui réclame une issue et ne la trouve pas. Son geste importuné de l'ardeur qui l'agite, et du précoce émoi qui couve dans son sang, s'use à détruire en vain son désir et s'irrite de le voir chaque fois renaître plus puissant. Ah, qui dira le mal secret qui le consume, leur brûlante insomnie et ce qui passe en eux, de révolte inutile et de sèche amertume, et d'où leur vient ce cerne étrange autour des yeux. Qui dira ce qui gronde en eux de sourds murmures, lorsque juillet torride, aux étouffants velours, règne et que le silence orageux des ramures pèse en anxiété sur le pavé des cours. Et toi seul les vois au dortoir solitaire, où s'alignent les lits, frères blancs des tombeaux, étouffés sous les draps qu'ils mordent de colère. Taciturne Phébé, le cri de leurs sanglots. Souvent dans le préau désert au recoin dense, et pris de solitude ils s'exilent des jeux, et s'étonnent, mêlant leur jeune confidence, du trouble embarrassé qui naît de leurs aveux. Ô frère, n'as-tu pas quand se pâme la terre, sous la nuit où l'étoile allume son reflet, à l'amour essayer d'arracher son mystère, et dans l'ombre écouter sa voix qui t'appelait? N'as-tu jamais senti, quand tu te prends à lire, les poètes fervents qui nous ouvrent les cieux, les simples noms d'Hélène et de Laure et d'Elvire, t'éblouir au passage et te brûler les yeux? N'as-tu jamais, au bois, quand reverdit la branche, dans un arbre enlacé cru sentir battre un cœur, et quand pour l'aspirer ta lèvre en feu s'y penche, une bouche vers toi se tendre de la fleur? N'as-tu pas, quelquefois, au seul parfum des roses, défailli d'un émoi fugitif et, souvent, te relevant, la nuit, plein de larmes sans cause, aspirer les baisers qui passent dans le vent? Touche ma main, dit l'autre, et vois comme elle tremble. Ta voix mieux que la mienne interprète mon cœur. Quel miracle est l'amour si d'en causer ensemble suffit pour nous conduire à ce point de longueur. Ainsi, tandis qu'au loin palpite un bruit de rame, leurs paroles échangées immobiles les tient. L'un au regard d'azur, l'autre à l'œil noir de flamme, et de brusques sanglots déchirent l'entretien. Captivité, voilà ton œuvre, et plus qu'encore. Ceux qui de la jeunesse ont le gouvernement
s'obstinent par routine à verrouiller l'aurore. Ah, du moins, à défaut de leur assentiment. Que tout ce qui pullule en toi, sainte nature, de sève incompressible en ces lieux exécrés, explose, et s'y ruant en vagues de verdure, les fasse avec un bruit terrible s'effondrer. Va, sape la lumière un chemin dans ces ombres, afin qu'on voie, un jour, sous les cieux apaisés, jaillir une forêt forte de ces décombres, ivre de sainte joie et de féconds baisers.